Tulog si Kabang. Tulog ka eh. Nagulat si Kabang, guys. Nagulat si Kabang. Oh. Natutulog tapos ano ko. Kabang? Kumusta man, Kabang? Asa man si Kitin, ha? Tulog ka? Tulog ka, be? Ha? Tulog si Kabang? Tulog si Kabang. Hello, Kabang. Tulog na si baby Kabang. Kabang, hello. Tulog na, be. Sige na, tulog na. Good night. Good night, Kabang. Good night. Hello, Kabang. Good night.